Azul aytma suytma, deg wass-a aneggar useggas, yettwassen s yixef useggas neɣ s Yennayer, tameddast, tamesmunt n ugraw anamur arifi, yettwassen s NAR, yettwaggen ḥma tbedd ig Irifiyen d Arif. Texs ad kawem tbedd cwit x tmesrayin imsaren i ugdud arifi deg useggas-aya wanti. NAR, di tɣuri-nnes min imsaren i Irifiyen deg useggas-aya, tecti belli tuɣa-d ijj n useggas zeg iseggusa iɛeffanen ikkin x Irifiyen. Amec nessen, awani uḥrag umatnex Muḥsin Fikri, igga rmexzen, iḥayi-t ukamyun n zzber, Irifiyen ffɣen g ijj unhezzi, ka 7 n ayyuren, 7 chur, ḥma ad inin d iqqaren uḥewwas awa baraka zeg useḥqar Irifiyen. Maca rmexzen iqqen x imejjan, awani 7 chur-a ibda ixeṭṭef g Irifiyen, ixḍef kta zeg 1000 Irifiyen, issif-iten i reḥbusat-nnes, u zzayes ḥetta iɛenjan d imeẓẓyan. Tamesrayt-a taniti wa tji bu d jdidt ɣa rmexzen niɣ aḥewwas awaniti. Mara netɛaqab cwayt, nettaf di 59, umi d-ihjem x Arrif, igga ijj n uzraf umi qqan Ḍahir Lɛeskara, ḥma ad zzayes yaf tawwaḍt zi ɣa yegg min yexs g Irifiyen. Wani manawya, igga ijj n tsertit, newɛ n ssiyasa, g Irifiyen, abelleɛ xasen. Aṭas di tmesragt usxin ccta n liqtiṣad. Aṭas luzinat i d-ijja uḥewwas aspanyu di Arrif, ibelleɛ-iten, amec ḥetta rebni idem-it. Manawya marra igg-it ḥma Irifiyen wa tifen min ɣa ggen ad telɛen, u ɛemmas a ɣasen yiri wagra zi ɣa yawḍen ad sɣuyen niɣ ad arren lasɣar-nsen. Tlaɛen i ggin Irifiyen ɣa barra, rmexzen yuc-d taṣebḥant. Mayemmi? Lianna Irifiyen-nni i itlɛen ɣa barra, d wur ssadafen-as tinɛacin timeqqranin, asen-inin ccin d ijj n tfunast. Irifiyen waɣrin ffɣen ɣa barra, ggin tizemmar, xedmen xdayem zi ṭṭarf, mayemmi? Lianna ɛizz xasen tmurt-nsen. U nihni wa ggin illa rḥajet taṣebḥant ḥma ad irin nihni mliḥ u ad irin mliḥ di tmurt-nsen. Maca rmexzen yufi-t ra netta taṣebḥant, mayemmi? Lianna ca ssadafen-as-d aṭas n tneɛcin, ituɣ wa izemma a tent-id-issidef ḥedd nniḍen. Ḥma a ten-ijaza x rxedmet daniti, itebda iḍfar-iten, isseḥgar-iten kta u kta. Mois à mois, itexs ad ikkes x ixef-nnes amezruy-nni iɛeffan igga i Arrif, u aṭṭas xmi tawqat ad ig lmakiyaj-nni, a t-issufeɣ ɣer gnus n berra, ad asen-ismer belli qa wa yeqqim ca mamec tuɣa yeǧǧa, qa ibedder. Manawya i d-isban unhezzi n Arrif xas netta, u yewweḍ unhezzi-ya waniti a s-ikkes lmakiyaj-nni, zi iqqa belli annahu qa netta d ij n ddula tadimuqraṭict, belli qa iteḥtaram tasɣart n bnadem. Anzi-ya wanti ifḍeḥ-it, u s uyenni yewweḍ lmexzen-a waniti s timant-nnes ad yani deg useḥqar-nnes Irifiyen. Dax xseɣ a wem-iniɣ wa bac ad aseɣ useggas-a waniti di ibelleɛ Mrič d Sebta x Irifiyen. Aṭas n wacunat i ca yeddaren zi Mrič d Sebta. U lmexzen yestaɣel lejriḥt-a n Kuruna, maci bac ad iḥḍa x imezdaɣ, niɣ x ṣṣeḥt n imezdaɣ, mayemmi? Li'anna mer ixs amenni, wa ǧi bu ad yejj ruruf n yibriden nneɣni i ɣar ruba ṭṭeyyarat, ad ibelleɛ tnayen tebridin, zeɛma zzays i d-itaf Kuruna. Ibelleɛ-it parce que d ij n intiqam zeg Irifiyen, amezwaru. Wis tnayen, ḥma ij n ɛadat zi rwacunat-ayina, yessen illa ɣar-sen familya-nsen di berra. U yessen belli anna xmi yinna wa qqim ca xeddmen, illa familya-nni-nsen wa zemmaren jjen brac, ula wa d asen-sqaden, i bu wanti d ij n rrbeḥ i netta, ad issidef i ssenduq-nnes netta. Wa iɣezza ca ɣa yinneɣni wa iǧi bu familya-nsen illa ad ḍarren, illa ad qqimen s jjuɛ. Netta wa t-icqi bnadem. U yessen belli anna aṭas Irifiyen wa qqimen ca xeddmen, illa ad ɣzan mani ɣa telɛen. D manaw-nni imsaren, ruruf Irifiyen telɛen sni zi Arrif, ca yexḍa rɣarb, ca yexḍa ad iqemmar s tudert-nnes, ad yini ɣar rrabut, ad yas ɣar Uṛuppa. U neẓra belli 2021 tuɣa-t d ij n useggas di aṭas Irifiyen i d-yeffɣen ɣar Uṛuppa. Lil'asaf, dayes Irifiyen umi iruḥ uḥber, iɣerqen, mcin ssitim-asen qa tafra x uḥber-nsen, x iman-nsen. Amec nessitim Irifiyen nneɣni i d-wwḍen ɣar Uṛuppa ad bnan imar-nsen, ad irin mliḥ, maca ixeṣṣ wa tettun ca belli qa d rmexzen i ten-yejjin ad ddaren tisaɛatin-nni, niɣ nhurat-nni n teɛjijit d uqemmar s uḥber-nsen. Amec di ij n tmesrajt nneɣni, s tiniɣ, tiqqa belli qa nec teggeɣ tizemmar bac ad qḍiɣ x rarac-at, bac ntaf contraire. Sbiṭar di Arrif axmi wa ǧǧin, tizzarin, iqlim am Ikmer, Driwec wa das bu sbiṭar qa. U marra min imsaren dini di Arrif, Di sbiṭar, tidwer Irifiyen tawgden ḥetta ad aḥen ɣer sbiṭar. Tixḍan ad ctin reḥriq di tudrin-nsen, ad mten di tudrin-nsen, ura ruḥen ɣer sbiṭar. Neccin nessen belli aḍbib netta ittzad ca mi d-iteffeɣ belli ad icti rhemm umehruc d amezwaru, idwer ɣa-nex iḍbiben d yizzan, tawgden zzaysen yiwdan. U sbiṭarat dewrent tizzarin. Bra ma ad ssiwrex x ruruf Irifiyen iǧǧan ddaren di barra, ɣa yeǧǧ wagra-nsen di Arrif, bellɛen xasen, maca xmi d as-d-tuqa bac ad aḥen ad sijjlen x wagra-nsen, wa tessnen melmi tbelleɛ, ura melmi yaẓem, itaweḥ ssaniti s ijj n lɛadat, xmi ɣa iraḥ dini, itewqeḍ. U aṭas xmi tiri yiwdan i ɣa yeǧǧa tebɛen-ten d iḍbiben, d asen-rehracat. Itewqeḍ ɣer umeggaru, ad ixṣar 2-3 milyun, ɣa bac ad iɛqeb ssenni-wa. Muhim, bac ad ssiwrex marra min imsaren di Arrif, nix min zi tɛanan Irifiyen, min xasen itigg uḥewwas ameɣrabi di Arrif. Wa zemmaɣ ma iniɣ belli ixeṣṣ-ayi yemken ass am ikmer. Maca ssneɣ ijj n ḥajet belli udem n rmexzen ɣa waṭas Irifiyen iban-asen-d, ssnen-t rux. S uya, ssitimeɣ zeg Irifiyen ad ggen fus ig uya uya, ad xedmen, ad awḍen ɣer ṣṣaḥ-nsen. Mara wa ɣas wwiden nihni, ad ɣas awḍen tarwa-nsen. Bnadem ad itpinsa deg imar, ad itpinsa di mmi-s, ktar zi mi d ɣa itpinsa netta ixef-nnes. Ad ɛeqbeɣ ɣer ugraw anamur arifi itwaggen ḥma ad ibedd ig Irifiyen, netta igga tizemmar-nnes s tseqda i ɣas. Tizemmar igga, igga tibratin, isekk-itent ɣer aṭas n tmesmunin, tesɣart n bnadem, lḥukumat, tmunit n Urupa, Littiḥad Lurupi, iwweḍ asen-issiweḍ min zi tɛanan Irifiyen, u aṭas inexḍaf iǧǧan di reḥbusat, d marra min iqqnen ɣer waɛmud itetten Irifiyen zi rmexzen awaniti. Amec yewweḍ ad yegg ijj n tebrat neɣ ijj ubarreḥ i ca n tmesmunin zi Spanya, deg ussan-nni umi ca yetmenɣa ufitar neɣ Lmeɣrib ig Uspanyu, x Mrič d Sebta, zi ɣa yinin deg ubarreḥ awaniti igga INAR, ig tmesmunin-a iǧǧan di Spunya, ad asen-inin i Lmeɣrib d Spanya belli Mrič d Sebta tindam tirifiyin. Wa yeǧǧi ḥedd ɣas rḥeqq xasent issiwer illa Irifiyen. U min ɣa yekk ɛad, aqa netta d uḥewwes, la yiri n Lmeɣrib ura n Spanya, Irifiyen wa teɛtarifen ca min zi ɣa teggem kenniw jar-awen. Amec iǧǧa ɣax ad negg agraw ameqqran n ttenḍim, amec tessnem, tuɣa ɣax ad negg deg 2020, aṭas n gar 2020, maca jriḥect kuruna wa d aɣ-tejji ca, mkur uma nesnaqar, nesnaqar. Ɣer umeggaru newweḍ a ten-nekkes min zimma. Surtout nestaɣel ijj n lweqt, tuɣa innarzem cwiya rḥar, cher n 6 useggas-a. Deg wass 11, 12 zi cher n 6 u 2021, itwagg days want ugraw-a, mayemmi? Li'anna d wenni d ssas n tmesmunt n ugraw anamur arifi. Itwagg days uxxam anamur i ɣa ictin, niɣ i ɣa issuyuren tanḍim-a waniti, niɣ tameddast-a, di 3 snin i d-igguren. U netta itwakelfen bac ad ibna marra tiseqqimin, niɣ lijan, niɣ birawat iqqnen ɣa tanḍim-a waniti. Amec icti warraw-nnes marra min zi iffeɣ ugraw waniti ad itwagg di 3 snin-a, di trata n lwaracat i tuɣa dini, i zi ffɣent s aṭas n lmileffat, icti yinna yeǧǧan rux uxxam anamur, ad xasen xedmen, ad ten-ssiwḍen ɣa imuca-nsen di 3 iseggusa i d-igguren. Ta tuɣa-t d ijj n ḥajet taṣebḥant s waṭas, mayemmi? Li'anna aṭas imeslayen niɣ lmunxariṭin ḥḍan, u yinni wa iḥḍan ca, ḥḍan akid-neɣ x ufiru, u tuɣa iǧǧa d ijj n ugraw injeḥ s waṭas, u nessitim anna tamesmunt-a niɣ agraw anamur arifi itwassen s NAR, di 3 snin-a i d-igguren ad yaweḍ ad yekk wa ixtxib, neqqar-asen wa ixtxib bu asitem-nni i d-ssarsen imeslayen-nnes niɣ lmunxariṭin-nnes. Amec tuɣa dini ijj n wass deg useggas-a waniti, 18 septembre, itwassen ɣa Irifiyen d ijj n wass di itwagg ddula-nsen, Rrifiblik n Arrif, deg 1921, tuɣa aseggas-a tuɣa iǧǧa 100 iseggusa seg wami. Suni tewweḍ ad tebda, am nniɣ belli anna jriḥect wa daɣ tejji ca, bac ad nekk timeslayin mamec tuɣa nɛezzu, maca ɛla laqell beɛda negga ijj n beddu, tuɣa tamezwarut, ad ican tanḍim, ad ikk ijj n tjirt x tmesrayt-a taniti, 18 septembre, di temdint n Utrecht. Tamesrayt-a taniti, 18 septembre, agraw anamur arifi icti-d belli a xas yexdem 6 iseggusa. 6 iseggusa i tuɣa yeǧǧan d ussan i tekka ddula n Arrif, ad yeqqim ixeddem xas 6 iseggusa yayna, ḥma ad yessiweḍ i marra legnus, lmunaḍḍamat, belli Irifiyen ɣasen ddula-nsen, dinna umi d-usin iḥewwasen, ḥewsen ddula, dinna ɣa yeffɣen, ixeṣṣa ad teɛqeb ddula-nni. Tamesract di tsenni, umi d-yewweḍ ussan niɣ ass amaḍlan n izerfan n bnadem niɣ ḥuquq linsan, nufa belli anna din ijj umatneɣ d anekraf di ḥbes ufitar niɣ lmexzen, Muḥemmed Jennul, wa d as-nuci ca tasɣart-nnes i yestahec. Amec nessen Muḥemmed Jennul, yesɛedda ḥbes, yeffeɣ-d, yeɛqeb ɣer ḥbes, u aṭas n tzemmar i itekk i ugdud arifi. Maca, di tidet, wa d as-nuci ca, s winni tecti NAR, ad as-tegg ijj n nnekkwt nnes n unekraf asertan, zi ɣa tessiwḍ nnekkwt-nni marra i tmesmunin i iddafaɛen x ṣṣaḥ n bnadem, ad ittwassen ɣasen amec nazzu ad yiri zeg imezwura n iwdan g umaḍal ittwassnen zeg iwdan ittwamenɛen ɣer ḥbes x ṛṛay-nsen nix x udafaɛ n tmesrayin n tesɣart n wegdud-nsen. Amec tessnem ɛawed, deg wussan-a iɛdun, tilivizyun Hulanda tegg-d ijj n useddi x Ɛebdkrim, win t-isuca, walakin teqqar belli wa ǧi bu x Ɛebdkrim, wa innama iḥenjaren-nni d irifiyen xelqen di Hulanda, azzun x iẓuran-nsen. Maca neccin neẓra belli annahu days aṭas ixerriqen, wa ǧi bu d tidet min din teqqar amenni x irifiyen, s wenni nura-yasen ijj n tebrat, nenna-asen ɛafakum, xmi tarẓmem ijj n tewwart x ijj n wegdud, aṭas zaysen aqa-yen ɣa ur ara d imezdaɣ di Hulanda, ur d-urin ṭawa Hulanda, ijj n ḥajet taṣebḥant, maca ɛafakum, ixṣṣa ad tessnem mliḥ min tessufuɣem, min teggem zi ruxa d tsawent, mayemmi, li'anna qa min din teggim amenni, days aṭas n ixerriqen, wa ǧi bu d tidet. S waya neqqar-asen belli wa nessitim ca mu nneɣni ad nẓar timesrayin amec nuɣ-t-inni, u neccin aqa-aɣ da niti, mara teḥwajem-aɣ bac ad awen-nuc tidet umezruy n Arrif. Amec negga ɛawed tani ijj n tzemmar tameqqrant bac ad negg ijj n tteqrir ḥuquqi, yemken twara tamezwarut ɣa yettwagg x Arrif, min d as-imsaren deg 2020. Tecti-d marra xuruqat i igga lmexzen di Arrif deg useggas-a waniti, nesmun-iten, negga zas ijj n tteqrir, u nessitim nix amenni yiwi ttenḍim, anna mkul aseggas ad itegg tteqrir, ḥma ad iqqim d ijj n lmerjiɛ nix d ijj n uɛaqab, ɣa steɛqabent marra lmunaḍḍamat ɣa ttaqarir-a waniti. Wa d i ɣa nessekk qa ad iffeɣ deg wussan-a d-igguran, li'anna qa tteqrir ikemmer, iqqim illa ca n tmesrayin timeẓyanin, ad tid-nessufeɣ, u ad yiri deg ufus n marra win ixsen xas iṭṭalaɛ, ad t-iẓar, u neccin kugwa nessekki marra lmunaḍḍamat d ljihat i ččan tabiɛin i dduwal, ḥma ad ssnent, bac ḥetta bac ad klassent, ad ssnent min itɛana Arrif d irifiyen, u ad klassent ḥetta winat mamec yessexdam uḥewwas i irifiyen. Lɛunṣuriya i s ɣa nini neccin g ijj n jjihet, li'anna irifiyen g uḥewwas waniti, itḥsab-iten, yesseḥgar-iten. D ijj n ḥajet neccin twara-t d beddu, nessitim belli di ttaqarir nneɣni akix bedden aytmatnex nneɣni, u neccin di ugraw anamur arifi, NAR, tawwart trudda tarzem qa i marra irifiyen. Qa Arrif d ijj n lmes'uliya xax marra. Neccin izmer a nemsawaḍ, a nemsizzwed i wayawya, a nuc afus i wayawya, di aṭas n tmesrayin. S uya qa belli anna marra win izemren ad ig ca ḥajet amu, tawwart tarzem, neccin izemmer a s-nuc min umi nzemmer, izemmer ad yaweḍ ɣer min izemmer ad yiri d aṣebḥan i Arrif. Ad s-ɛawdex, ad t-qqarex rebda, belli tawwart NAR tarzem i marra irifiyen izemren ad xedmen Arrif, u amec neqqar rebda nessitim ḥetta ad ban ttenḍimat nneɣni i ɣa idafɛen x Arrif. Ar daniti, ad awem-inix aseggas d ameggaz, d amesɛud, d amimun, u ssitimex Arrif ad yiri icna, iṣbeḥ g useggas d-igguran. Ar daniti, ma iniɣ, s rxedmet, u bnam wa ičči ca x wenneɣni, marra wenni ɣa ixedmen illa ad yaweḍ. S trelli inekraf-nnex marra iǧan di reḥbes uḥwas, s trelli i Arrif-nnex am ikmer. Ad qaruɣ.